Tokomaha ngā kaitūao i pōī atu ki te whare hākinakina o Kaikohe ki te tautoko i te kaupapa e whai mōkihi kai ai ngā whānau whakaraerae mō te Kirihimete. Ka tukua ēnei mōkihi kai, kete kai rānei ki ngā whānau nō ngā rohe o Te Hāpua tae noa mai ki Whangārei. Kia tahuri ake tātou ki a Hārata Brown. 12 noa iho ngā tau o Oranga. Ā, ka tōki mai i tēnei rā, ko te mahi i te trolley, ā, te taringa pouaka ki te kokonga kia stack-ngia. Tae mai ana ia me tana kuia ki te hāpai ake. I haere mai te nuinga tēnei tau ā-whānau nei, te tupuna, te whaea me ōna tamariki ki te āwhina, ā, ko te ngākau nui o te hunga nei kia whiwhi e aua tātou whānau i tētahi perehana mō te Kirihimete. We're at 250 out of our 1500 boxes, so we've been going quite hard this morning, so it's time for a break. Tae mai ana hoki ngā kaimahi ratonga Māori nā runga hoki i te mōhio kei kō atu i te 1000 ngā pouaka hei tuku. Kaha tō mahi i konei. I waiho tētahi mea i roto i te pouaka. Anei, anei te mea, tēnei taha o te tēpu. Ko ngā pouaka nei e whakakīkīngia ana ki ngā taonga i homaingia e wētahi o ngā pakihi. Kua 4 tau tēnei kaupapa e whakahaerehia ana e Te Rauora, he ratonga ā-motu Māori e ngana nei ki te whakapiki i te ora o te iwi Māori. So these boxes are distributed from the far to mid north to whānau who often look after their kaumātua whānau, um, looking after their moko, having lots of visitors, you know, those kinds of things. So it's to help them out. I marika he whakarite pākete hei tuku takoha i tēnei te wā o te Kirihimete. Harata Brown, Te Karere.